lauj. Cas hnub no lub niag ntuj no nim dub nciab nciab ho cua mas nim loj ua luaj li no li thiab. Xob mas nim nroo ua vij ua voog li no li ntshe lub niag ntuj no yuav los snow. Yus, los snow li cas na? Yuav los nag os, teb chaws no yeej tsis los snow li os, koj txhob npab li koj. Yog tiag yog, ntshe kuv saib nam, kuv saib cov niag nam Kaus Lim ntshe. Kuv ces xav tias ntshe yuav los snow no. Koj ces saib nam Kaus Lim heev dhau es cia li npab li koj es tshav ntuj thiab los nag no yuav pom snow li os. Yog kuv muab saib nam Kaus Lim sib hlub heev zog ntshe kuv thiaj li hais li ntawd xwb. Ub, tus hlub, koj paub tias yog li cas kuv thiaj saib nam Kaus Lim heev na? Koj paub na. Tus peb no mas zoo nkaus li kuv tus poj ntxoog tus, tab sis nws tseem txias ib qho thiab os. Es ho xav tias qhov twg thiab nws yog twb zoo npaum li qhov koj hais ko ces tshaj no kuj tsis muaj lawm. Ua yus tus hlub, koj paub tias, koj paub na qhov nws xav dais na, nws yeej zoo nraug ib yam li thiab tab sis kuv tus nraug na, nws ib nyuag qeej taub zog thiab nws ib nyuag dub tawv zog xwb thiab nws ib nyuag tuav ntsug zog xwb. Tab sis thaum nkawd luag mas, nkawd luag mas nkawd zoo nraug ib yam li. Tau kuv nyiam nyiam tus nraug Kaus Lim na, tus peb Kaus Lim. Ua yus, nws hais cuag ntawd xav ntshe ib yam nkaus no, tseem muaj li ntawd thiab os. Ua yus, tus hlub, koj paub tias thaum nws luag na, nws mas lub qhov ncauj mas zoo kiag kuv tus nraug, mas kuv thiaj nyiam nws thiab no. Koj paub tias nws zoo nraug npaum no, tau kuv tib tib saib nam Kaus Lim na. Thaum yus saib cov nam Kaus Lim ntawd mas tus peb hais lus luag ntxhi mas ua rau yus mas noj mov qhuav tsis muaj nqaij ntxuag, noj mov qhuav xwb los yeej pom lus lus li os. Yus, yus mus ntawd tiam ces wb kuj tsis tas lam paj ntaub ua li, nyob xwb los yeej tau nqaij noj li mog. Ub, tus hlub, qhov kuv hais ntawd mas yog kuv hais lub sij hawm thaum lub ves las thaum kuv saib daim nam Kaus Lim tus peb zoo nraug ntawd xwb ho lub sij hawm no mas yog tsis muaj nqaij ntxuag mas yeej noj tsis tau, daig caj dab tuag los. Ua yus, xav ntshe mus ntawd ntshe noj mov qhuav tau 24 xuab moos no. Yog mus ntawd tiag ces tsis tas ntshe tuag li mog, noj mov qhuav xwb los yeej tsis tuag tau li os. Ub, koj hais li ntawd, txoj kev tuag no cas tsis ntshai na. Yog tseem lam tau lam noj mov ua dog dig tej nyuag noj mov qhuav ntawd ib pliag tseem daig caj dab tuag. Pliag ces yus tsis tau pom tus phab ej Kaus Lim no xab dais nam thiab ces yus khuv khuv xim ho, tua dab los yeej tseem khuv xim li ho. Ub, koj ntshai tuag tsis mus koj ces tuag los kav liam xwb mog, tas khuv xim li os. Ub, koj hais tsis ko na. Cov neeg zoo nkauj peb no nyob lub ntiaj teb no yog hais tias tseem tuag thiab ces txiv neej nyob ntiaj teb no ces quaj ntsuag no ho. Peb nyob ces lawv yuav nyob zoo dab tsi los na. Yog tias ntshai tuag mus koj ces rau siab nrog kuv paj ntaub es kom tau nyiaj pes yuav nqaij los noj, txoj sia thiaj nyob ntev os. Txawm yog li ko es kuv thiaj li rau siab los ua paj ntaub mog. Kuv daim paj ntaub na, kuv ua twb luag muaj ib xyoos no na. Tsis pes tsawg hnub xwb ces wb twb yuav tau nqaij noj mog. Koj los koj rau rau siab ua koj daim thiab, koj daim koj twb ua tau ob peb hnub no thiab na, ntshe rau rau siab ua koj daim wb thiaj tau nqaij noj. Ub, tsam no los zoo nkaus twb yuav tsaus ntuj thiab, thiab mus ib tsug mus lawm. Ub, twb 5 moos tam sim no ces muab paj ntaub cia no na. Es kuv twb txoj moo ces kuv mus saib kuv daim nam Kaus Lim thiab. Tsam ces tas sij hawm ces kuv tsis pom kuv daim nam Kaus Lim tus phab ej zoo nraug ntawd thiab ces koj nyob es koj pab ua kuv daim paj ntaub thiab, yog koj ua tas koj li es koj pab ua kuv daim thiab. Es phooj ywg sib hlub ces yuav sib pab ces pab tej lub sij hawm no xwb hos. Ces koj nyob es koj ua koj daim tas es koj ua kuv daim thiab. Es kuv pais tag kis muaj li cas kuv mam li tuaj tham qhia koj. Ub, tej tus niag pog no es hais nyuam qhuav tu lus zoj lawm. Tab sis maj mus saib daim nam tiag. Tos tias daim paj ntaub no ua tau ib xyoos no tsis txawj tiav los quav nam dhau. Ntshe rau siab ua kuv daim paj ntaub no kom lawv nyiaj yuav kiag ib daim pib Kaus Lim rau nws ncaj mus puag tim Kaus Lim. Dhuav dhau.